O e pe ua ua avea loa lelei o lou totogi. O le pe ua E loa. No money, no worries. Pe po o ni na sa ka lelei ia. I te loa le mea lena ou te ofo ai. Ma talatalanoa ai pea. Lelei sou totogi, e leai se lua totogi o maua. Ia o le a le la lea e vaai mai ai a. E happy lava tamaloa. E i si le pule. Sao lelei. Ioe. O le mea pito sili lena, a maua e tatou le fiafia, a. O le a le tele mai o tala a tagata foi lea i luga o social media ma a, e sii o i luga palasi o i lalo. Kavelo solo oe, a la e te ata o ia ma e alu o la e te fiafia, a. E aumai e le Atua le fiafia i lou loto, a. Ae ala la ona tupu lou ita ma e avaavao, ma e pe kali faalii i lana, a, i le tagata lea, ia, a. Ia lona uiga la e le o oe se tagata o le Alii. Ae ke loa. Ia. Malie ia, a, i si tala ia ua oo mai foi. Lea na faalogo i news ananafi. I le mea lea faapea ua taofi mai galuega faavaitaimi i isi kamupani i Niu Sila ma Ausetalia. Ia. Aua matautia le mea. Mea la lea lea ta te talanoa atu ai. Lea ta te talanoa atu ai. Taofi o, a. E le faapea e pule tatou i le taimi e fua e piki ai le apu ma tau ai le moli. E leai, e fai sese le mea e, a lea e taofi, ave, taofi. E fai se mea taofi i Ianuari, e ana tau loa le palota laitiiti ia Fepuari. Lea koe tatala. Koe tatala. E laso te ai. E pei o ni mea foi lea. Lea mai taofi se i au tilotilo se i taumafai e fai policies ma mea faapena leaga e leai ni mea. A lea ua loa le palota laitiiti. O le mea moni lava Fuimaono, o atu nei o isi aemaise i isi pitonuu o Vaimauga, e i ai latou matafai ma ua matua le fiafia lava i le mea lea o le taofi o galuega. Lea la ua toe tatala. Ia, o mai, e fai se mea taofi ia Ianuari, a toe tatala ia Fepuari, lea ua toe tatala nei. Lona uiga la aumai nei le palota, toe taofi foi ia Mati. E tusa mo oulua. Tala oulua i totonu o totonu tolu masina toe faasala foi la ia. E uma loa foi lua tausaga, e iloa pe te ua totonu i se isi Tulafono, ua tuli moku ia mo oulua ma term. Pau la ia o faipule uma faatauto, na omai loa la ia nofonofo atu i tua. Le le sao ai le tala foi lele i le tamaitiiti lea na malaga lipoti foi lou tina, e outstanding, outstanding, ae fua i le loomatua. Ae le tamaitiiti aisea? Ae fai mai, a lea fai mai tutu i fafo, tutu i fafo. Lona uiga na o le fono tutu i fafo le mea lea. A lea la ua oo foi la lea mai fafo, a lea ua pule mai. Na fai mai e leai faasa ona fai se lua tala ia matou. Lona uiga ua sao si toeaina. Sole amuia foi maua. Ia. Fai faapitoa se Tulafono mo maua. Ia, ae ou te faafetai foi i le tala. Sole ua vaai atu po toe, ua toe tau laitiiti alii le toeaina. Oh. Ua maaa fua. Ua maaa le toeaina alii. Fitu iva nei le toeaina i. E. Pe toe lua masina Aperila ea toeaina. A o le matua malosi. Le mea lea fui foi e Joey. Ei. Po o le a le tele o au mea, o le a mea a faaletonu lou mafaufau ma lou loto, Io. e le taitai e maua se filemu. Tatau ona mamalo loto. O le loto mama. Ei. Leaga i ina e afio ai Iesu. Ei, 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 ei. Ioe. Ei. Pe leai se tupe, pe le totogia. Oh, male, ono male. Money is not a problem. Listen, se tatou masani. Leva ona ola i Samoa. Lea la tatou vaai ai, pau le mea. So le, ua taugata o le soifuaga lea ua i ai nei. Ia. Ua taugata ua oi le atunuu. O le atu le le aso ka vela whakatau i ngai whamatu. O le le ala e lolo mai o matua totonu. A o leo la o lo o latou Samoa ese le uke. Oi son, e mai tau ni moa ni ngā mai ni le vaiaso lea o 70 lea ua mai ni 100. A le mea pei e nga lua vai mo 20 kala. E ua sao atu le pa. A e oso mai le isi matua. E mai, na le pisa pisa mai, mai leo sao mai tau mea. Na ko le isi la matua. Mai o lua. A ulu ke paloka paloka i o mai le tele loka. O le tinga ai ko ma ko mai le matua. Ioe, e se malie o ka sasi. O ka mao a. Ka mai ka. Ai kero kero wala la kua. Alo ku ku ka ka mai. La la, ya ku ku mai aka ni. O se la ko ko wa ma o. O ko sai, i ko ia. E mai ko ia la i fua ma ko ni paloka i ia. Le o mo kua ke le ke le o le sioki o loa, a o le taugata. O le o tagata pito sili lea ona mafatia, o le au le minimum wage, a. Oi. Tagata ia e faigaluega i lalo o le minimum wage. E se le lea. O le o si vaega lena ua lele lea e $3 le E le tula. Le tula. O lona uiga, e atoa le vaiaso, Na o le kau o pusamoa le mea lea na lona. Ia pe le atoa leaga e pasese loa. Oh. Le mea lea lea ke talanoa atu ai i isi tatou tagata i Niu Sila ma Ausetalia. Lea faapea mai, ia tusa ma kau pusamoa i. A o lau fitala i ai, o tagata ia faapea mai, tagata le faigaluega i fafo. Aua o nai tagata ia faigaluega, latou te iloa mo Niu Sila po o le $23 ma Ausetalia i le minimum wage, a i le tulaga. O lona uiga, e tasi lava 2 itula e faigaluega ai mo le pusamoa. Pusamoa. A o tatou le vaiaso atoa. Le vaiaso atoa e le lava le pusamoa. Ia ou te le iloa i ai po o le a le i le control le i ai ia prices. Aua o aso ia, e masani lava ona alu le le au asiasi foi lele e Inspectors. vaavaai. O inspectors na e o e vaai tau o oloa. O le mea lea ua i ai, e lua aso sii le tau o le oloa. Na ona sioki ia. A sioki alu loa i luga ma le. O le mea lea sa i ai, manatua oe le taimi o matou, le sini pe sa i ai le Price Control Board. Ona aveese lea. O le mafuaaga i le faamatalaga i le taimi lea, a oo loa ina tele oloa, ona tauva loa lea o faioloa ia. Lea la ou te vaai i ai, e tuu ai i lalo le tau o oloa. E tauva lea aua e fiu isi e fia o i luga, a o la e toso mai ai isi i lalo. Ona open lea o le maketi foi lele, fai le tauvaga faapena. Ia, lea lea agalelei ai le tau o soifuaga ma fekauaiga ona le ona o tulaga. O le tauva lea le tau i lalo. A o le taimi la lenei, ia o le taimi la lenei, e fuafua la, mo tou faiga faavae, e fuafua, o le taimi la lenei, ua laiti oloa, e le o toe tele oloa, e le mafai la ona fai se tauvaga. O le la o isi, e te alu atu i fale o isi na o latou lea i le moa, ma le, ua laiti tagata i le supply. O lona uiga la, a le alu i luga le demand, e lona uiga la, ua tau loa la control le price, tau loa se price control. A, lona o lea ua fua i oloa ia ua available, lea ua i ai i taimi nei. A o taimi ia o lelei tamaoaiga ma tele oloa, faapena. Ae o le mea lea e, le isi vaega pito sili ona taua lea ua faigata i le taimi nei, o le leai o se galuega alofa a le Malo e faia i totogi ma faamanuiaga o tagata faigaluega. Manatua, a sii le totogi o tagata faigaluega a le Malo, e sii foi le totogi o tagata faigaluega uma i tua i private sector. Ae o le mea e tatau ona fai, e tatau e sii loa le tau o le soifuaga sii maualuga. O le mea e fai, adjust, e taumafai loa lea le Malo e tuutuu i luga le tau o le soifuaga i totogi, e tau faapaleni le mea lea, leaga ua pau le value o lau totogi ma le $1. Ae leai ma se mea o faia. Leai se mea e faia e tasi. Leai se fuafuaga i totogi o tagata, ae ua tipi ovataimi, leai ni galuega a le Malo. Ma te ma sula. A, lea le tatou afioga i le sui usufono. Foi mai si ona fafine ua iu mai. Tolu galuega na apply i ai, e leai se galuega. Ia, leai se galuega o i ai. O lea ua le iloa e se ua fuafua tau toe malaga i fafo. Aua o lea ua sau galo le aoga i fafo e sau i faigaluega i Samoa. Leai se galuega. A o taimi ia o le HRPP, so o se tamaitiiti lava foi mai fafo na ona sau lava, o le taimi e fia faigaluega ai, faigaluega loa. A lea la ua matua tele le faaletonu o le taimi nei. O le o le vaaiga lea ua tilotilo ai le toatele nai tagata foi ia senior ua faamavae. Ua toatele lea ua faamavae ona ua autilotilo i fafo. Ia o le o nai aseta ia foi ia lea na ave i fafo mo mo le tamaoaiga o Samoa, aemaise o le lumanai manuia o le tatou atunuu. Ia, talosia ia, tatou te tatalo lava e po o le a foi ia fetauaiga o mafaufauga i polokiki, a o le fua taualuga, ia maua le filemu o Samoa ma taugofie le soifuaga. Aua o le o le upu lea e fai, toaga e toto, fai lava tatou ia falemoa, fai tatou lafu puaa, toto. Ia, ae vaai le i tau tasi i le fuamoa lea a tatou lava ia local. A, $15. A o lea e fai i totonu o Samoa la, a o fea la le mea o fua mai ai ni, ni tau e, e, e uga'i mea ia e fai i totonu o Samoa, a o le pito sili ona taugata atu le tatou fuamoa. O le mea e matautia o le mea. A talanoa mai nei Laauli, matua Laauli sa sa i ai foi i le i le Minisita o Faatoaga i le taimi o tatou lea na aveese ai. E le ni mea fou mea ia. Mea ia na tatou totonu mo le import substitution. Taumafai faatupu faatupulaia oloa e maua i inei ina ia tau tuumama ai oloa mai fafo. E le o se mea fou la. E aumai le taimi le le sui le faigamalo lea i inei mo le food security mo le meaai Samoa matua tele o le meaai. Mo le taimi o le Koviti fui, ola le mo le meaai, tele le meaai, e leai se mea sioki. O le mea la lea faapea o le mai fai lau pa moa, fai lau pa puaa, se mea upu tau faasee ma tau, o le matua ka upu soona lafo. Ae na te iloa e le mafai ona fai. O nuu ai i tua i Melina galuega la e tele fanua e mafai ona faatino i ina. O tatou le taulaga, faigaluega. O aso ia, e omai tatou i Savaii mai mo mea maka ma mea ia, ae ave e tatou le tupe i ai. Aua e le faapea e, faapena ona fesuiai tauga o mea. Ma totogi ai latou moli, ma totogi ai latou vai, ma fai ai alofa o faifeau ma le tele o mea faapena. E le faapea na o le ai e te ola ai. A leai se tupe, e le mafai ona e ola. Ou te le faapea e sese le polokalame, e sese le tuualalo. O la e sao lelei ia, e sao lelei tatou te tua i tatou vaomatua, tatou te tua i eleele. Mea lea fai mai, fafaga ni au puaa se se a foi, se 52, a, ia ona maua lea o, pe tasi le vaiaso e ai lau puaa, pe fai ni au, ni au, ni au moa se fitu, a, e ai lava lau moa. Manaia la, ae toa mai loa ni tatou vaa puaa ma ni tatou vaa moa e tufa i tua i aiga. Aua e leaga le mea lea o la lea. Aua o le upu moni lava, a fai loa la le mea lea e tofu uma aiga mo le faataitaiga atu lava i le matou lea itumalo. E le mafai ona sapalaia aiga uma faapea tofu le aiga ma le 10 tamai puaa, avane lava le faafofoga a le atunuu i le taimi lenei. A, aua leaga e laiti latou o lo o faia le atinae lea. O le uiga la o le faamatalaga, manaia la pe ana faapea la o lea o le a aumai loa ia se tatou vaa foi lele e fia afe ni, a, ni puaa, fia afe ni mo fia sefulu afe ni, aua a tofu le aiga ma ai, se ou te iloa e matua tele o le mea o le a. Ui, e le ni mea fou nei mea.